Witam was wszystkich, hop, w kuchni. Kiszono ćwikla, albo czerwone buraki, albo buraki czerwone, to się robi zwykle na gody, na Boże Narodzenie. Ale tak po prawdzie to szłoby się taką przegryzka zrobić i w jakimś innym czasie. Ja sam się tu zrobił taką małą krauska tego i to nie ino ten sok potem jest bardzo zdrowy, ale i same te buraki też się idzie albo jakiś szałot z tego zrobić, albo może i do zupy to dać, także wykorzystać to wszystko pójdzie, a do tego jeszcze może kans bardzo ważnych i potrzebnych bakteriów, które tam się potem w tym zrobią. Samą ta ćwikla, dom tam jeszcze trochę kminku, troszkę szunu, żeby to też miało fajny smak, ale to i też szun ma też działanie potem takie przeciwbakteryjne i jakoś pomogą w tym całym kiszeniu. A może jeszcze jeden cały cisna, żeby to było fajnie czuć tym szunem. No i jeszcze idzie sam czosnek. Troszkę tam powciskamy, żeby on nam nie wypłynął. Ta krauza wcześniej, że wyparzył wrzątkiem. I teraz jeszcze zalejemy to wodą ze solą. Liter wody, łyżka soli, tak jak przy kiszonych też ogórkach. Teraz odstawimy to na jakieś 4-5 dni, a to sami będziecie widzieć, jak się to tam będzie wszystko zmieniać, jak to będzie woniać, czy to już jest ukiszone albo nie. No i teraz mam czas na zabawę z tą panną, co tam cały czas ją słyszycie. 5 dni nie skorzy, nasze buraki są już fertig. Tam się robiło trochę takich szuminów, trzeba było zbierać też trochę po drodze. Wonio to idealnie. Bierzemy tego jednego. Już nawet po tym krajaniu słychać, że one fajnie chrupki. To jest słone, no ale ogórki kiszone też są słone, ale fajnie chrupie. Ta słodycz z tym kiszonym fajnie się tak uzupełnia. Ta woda, która sam jest, to ona jest trochę zasłoną. To nie jest taki zakwas barszczowy, albo jakoś się to tam go to co się robi do barszczu takiego kiszonego na wilią. Tamten to płynność idzie zakisić tak, że są same buraki, bo ćwikla i woda. Można tam dać troszkę zakwasu i tam 5 dni i to jest fertig, jakby tam nawet soli, ale nikt nie potrza. Jakże czytał w takiej jednej starej książce, to tam powiedzieli, że taki zakwas to on musi być zawsze w domu, no bo to są też te takie probiotyki. Te probiotyki wszystkie sam też są w tych burakach. Jedno, że jak tamte buraki takie, co z tego jak się robi ten taki zakwas barszczowy, albo buraczany, albo już nie wiem jak to się nazywa, tamtych nie umiem za bardzo jeść, ale te są super, jakiś szałocz będzie się szło z tego zrobić, ale ta woda, jakbyście robili zupa, do zupy nie docie soli, trochę tego, to ona też do takiej fajnego, takiej pasowatości, i to też wykorzystać idzie, pamiętajcie, tam są bardzo te potrzebne bakterie, roztomajte. Chcesz też to spróbować? No dobra. Uwaga. I no uważaj, bo to jest czerwone i może cię zmazać. Rączka musisz wytrzeć szybko i no potem. I co ty powiesz na to? I to trzeba wszystko rozchodzić. Gdzie bierze się takie coś, trzeba zrobić runda dookoła stoła. I pomazać stołek. Nie pomazała chyba. Tam nie ma tej ręka ci trzeba wytrzeć. Powiedz, ci wytrza ta ręka. Powiedz, ocha. A ja jestem. Jeszcze. To
Słuchajcie, jak kucharz dostawa taka recenzja, że chce w to jeszcze, to lepszej recenzji na zicher nie ma. No to ja się sam muszę zajmować tą małą moją pomagierką, a wam życzę smacznego, zróbcie się takie kiszone buraki albo kiszone ćwikla, jakby to też szło powiedzieć. Smacznego.